Nias taw, nias taw nco, cov mam qhaub loj mas. Tsis leej ntxuav dej mas nyob rau hauv. Muab puas hauv ti. Kuv twb xuas tej no laiv kiag lub taub hau xwb. Kuv xuas tej laiv kiag lub taub hau. Ob tug peb tug no mas ua ke no xwb. Muab lub tom koj laj qab los kom zeb zog. Vij, vij. Pam nis thiab pam qhoob laim deb nyob saum laim deb kuv tu li tej no na. Ob pob tes thiab thaum ob tug no no. Ob tug na, tus kawm twg ib tug. Tau tib lem tib lem tib lem, yus muab tsis laib las. Tej yog hais tej tej kwv tus laus ntawd. Ces peb tsis muaj lub txoos ntses li os. Ntses nyob mus yog tus koj na. Tsis pom li. Ua yog kuv lawv tus mas kho lawm, zaum no lawm. Nag li. Dhia rau pov lub qaum. Yog dhia cov hauv hnab dhia dim los. Cov keej nws yeej keej, cov keej no koj yeej pub, nws yeej tsis pub koj chwv nws li. Yog yog. Yog los, yog los tau pom. Tus txiv, nkawd wb pub doob tuaj nqa ha. Nqa, nqa ces kuv thaum los ntshe nqa xwb. Koj cov ntshe zoo nkauj. Lawv muab ua lub thaum loj tiag tiag yom. Ntim ntses mas thiaj li nkauj. Thaum ntawd ua lub thaum no tsis mag ntses yom. Lub no los vib txhob tus me, qhuav Tub me pub pem ub kauv kiag pem ub los. Mas ntau. Neb kuj lub qhov kub na. Qhov kub no.